arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bilmeye çalışın arkadaşlar. Bugün sizlerle sandalye kapmaca oynayacağız. Şimdi sandalye kapmacada sizlerle derken kimle oynayacaksın? Yaren oynayacağım tabii ki de. Yarın sen ne diyorsun? Çıkartacağım tabii Yaren. Arkadaşlar ben şimdi okuldan geldim. Onun için kusura bakmayın. Üstüm okul kıyafetleri. Tam böyle altı küçük falan. Bu videoyu şimdi izleyemeyebilirsiniz. Bilmiyorum. Bu arada şimdi başlayacağız ama sakın unutmayın abone olmayı. Unutmayın. Yarın sen ne diyorsun? Yarın sen ne diyorsun bu konu hakkında? Arkadaşlar anca geliyor yani. Evet. Şimdi Evet arkadaşlar Yaren'i idare edelim. Yaren konuşmayı yeni öğrenmeye başladı. Aslında arkadaşlar 3'e giriyor ama hala konuşmayı bilmiyor gibi. Bilmiyorum işte. Tamam hadi başlayalım mı? Konuş kardeş derdine, uzak kalın derdine. Konuş kardeş derdine, uzak kalın derdine. Yaren ayakta kaldı. Arkadaşlar Yaren ayakta kaldın. benim dediğim müziği açacağız. Ben kara kedi istiyorum. Kara kediyi bilenler. Evet bu arada kazananın istediği müziği açıyoruz. Evet şimdi ben kara kedi istiyorum. Kara kedi açalım. Konuş kardeş derdine, uzak kalın derdine. Konuş kardeş derdine, uzak kalın derdine. Çubukluyum. Yaren kazandı. Tamam Yaren hangi şarkı istiyorsun söyle bakayım. Ne? Ne diyor? Havuç adam diyor. Havuç adamın var mı öyle bir müzik? Var. Tamam onu açıyoruz. Gitti uzanıp dönmek bilmiyor. Her ne yaşadıysam geçmek bilmiyor. Kader ağına beni Yaren ama hızlı olman lazım yoksa oturaman işte böyle. Arkadaşlar yere düştüm. Benim için iyileşmem için abone olmayı unutmayın. Ama sanki çok bir şey oldu ya. İyi tamam şimdi sen hangi müzik istiyorsun? Senin istediğin müziği açacak. Bu sefer bence istediğimiz müziği açmayalım çünkü çok zor. Bulmam çok zor. Ama Gül'ü sevdiğimi açabiliriz. Gül'ü sevdin mi? Evet Gül'ü sevdim. Hadi